Таатта ыһыаҕын иккис күнүгэр Иис-уус ас этнографическай бэстибээл ыытылынна. Төрүт ньыманы сөргүтэргэ, сайыннарарга уонна бу үөрүйэҕи, сатабылы оҕолорго иҥэрэн хаалларарга туһуламмыт бырайыак төрдүс төгүлүн Таатта култууратын үлэһиттэрин күүстэринэн тэрилиннэ. Иис-уус алыбынан туолбут эйгэҕэ саҥа оҥоһук айыллар тыаһа айымньы ситэр-хотор көстүүтэ умсугута абылаата. Октябрина уонна Анна утарыта олорон быйылгы күрэх ирдэбилинэн саха олоҕор-дьаһаҕар туттан кэлбит мээрэй иһитин мэһэмээни тиктилэр. Бу була биома буллаҕына литр алта сүүсэ ураһалыы сиигинэн тиктим. Онтон оҕом булла миэхэ буллаҕына бу саппын ситии хатан көмөлөстө. Иннебэр сап укта, ситиибин укта уонна оттон күүс-көмө буолла. Сэргэстэһэ айа-тута олорор күөсчүттэр эбир да тыала суох бүтэй куйаас күн туойу тута хатаран иһэр буолан, кыратык да аралдьыйбакка туойунан тыыннаммыт иһиттэрин илии сылааһын иминэн бигээн имэрийэн таһаардылар. Оттон мас уустара оҥорон аҕалбыт чороонноругар ойуу-дьарҕаа түһэрдилэр. Маһынан кыстахпына уһаннахпына хантара үчүгэй буолан хаалабын. Энергия биэрдибит курдук диэн. Улин анаатым эрэ наам маска Хас күн аайы тутаҕын да маскын? Тута. Чымнаайыттан аҕалаах уол Прокопьевтар талах олоппосторо бу сырыыга эмиэ бастыҥынан буолла. Улахан киһи олоппос ийэҕин таһаарбыт буоллаҕына, оҕолор Бэйбэрикээни уонна кини биэс ынаҕын кыстылар. Эрчим олус баҕалаах буолан улахан да киһитэ суоҕун үрдүнэн күрэххэ көҥүллээн киллэрбиттэр. Ас астааммын үөрэнним. Ас асчыт буолан еще баайдык кыһарга үөрэнэ истим. Наар хаҕата хааллахпына ийэлээҕим үлэлии бараалахтарына ас астааччым еще баайдык. Тимир уустара икки күн устата охсон чапчыйан таһаарбыт сытыы биилээхтэрин дьүүллүүр сүбэ араастаан тургутта. Быһах сытыыта, тимирэ, уйаҥа, хатана, биитэ, кылааннааҕа, туйаҕы, сүлүүгэ, кутуругу, мутугу, хаһыаты быһыыга ырылыччы көстөн кэллэ. Кыра, кыып-кыра токуруйу баар бу олох үчүгэй. Ону булуохтаах. Бу тургутууларга быһах биитэ кыратык да өҕүллүбэккэ кэдэйэн көрбөккө, сыһыары туппуттарын барытын быһан отон испит кылаана кыларыйбакка күн уотугар кылабачыйа оонньообут быһахтаах Феликс Шамаев уонна Вова Миссеев бастаатылар. Икки күнү быһа бэйэ-бэйэбиттэ үөрэнэбит, кыраны да буоллар, ким эрэ маннык гынар эбит, кырдьык даҕаны инник гыныахха баар эбит диэн. Уонна киһи эбиллэр бу. Төһөнөн элбэх күрэхтэһиигэ сылдьаҕын, эбиллэн иһэҕин уонна быһах оҥоруҥ диэхпин баҕарабын эдэр уолаттарга. Быһах оҥорор бүтэн хаалбат хаһан даҕаны. Уонна туох. Төһөнөн элбэҕи билэҕин, оччонон билбэтин өссө элбээн иһэр диэбит. Саҥа алтыһыылары бэлэхтээбит уус дьон түһүлгэтин туһунан сиһилии биэриигэ кэпсиэхпит. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.